L'éxito será eterno, será eterna la flor, el ser humano y la verdad.